badan pada sakit, Lino. terus batuk kayak gimana sih ya batuknya? Sakit gitu kalau batuk juga. Kalau pas batuk terasa sakit di dada, ya. Di dada ini. Terus kalau batuk itu perasaan badan pada sakit kalau Tambah. tarik nafas mau batuk gitu. Tambah sakit malah badan. Katanya ada mimpi buruk. Iya, semalam itu mimpi naik kapal. Terus? Begitu pas udah mau nyampe turun nyari mobil nggak ketemu di parkiran gitu ya, pasti gitu turun. Terus nyari HP, nyari tas nggak ketemu. Makan deh Pak. Terus pas lagi makan kok mejanya diambil gitu ya mejanya. Pas waktu dalam mimpi itu. Iya. Ya itu naik kendaraan, pokoknya mimpi naik kendaraan apapun itu, baik itu mobil, kuda, sepeda, pesawat, kapal, itu pertanda bahwasanya ada serangan itu. Tipe AA ini kalau diruqyah itu dia nggak reaksi gitu ya tuh. Coba paling karena 6 ya Paknya. agak maju aja, maju lah, agak maju. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Semua keluar. Yuk, keluarkan lewat sedawa terus deh. Terus tarik. Terus. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa auhayna ila Musa an alqi 'asaq fa idza hiya talqafu ma yafikun. Fa waqa'al haqqu wa batala ma kanu ya'malun. Fangulibu hunalika wanqalabu sagirin wa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Dadah, ya keluarkan yang di badan, keluarkan. Dadah bisa sendiri mengeluarkan. Ayo. Faqatilu awliya syaitan inna kaida syaitani kana dhaifa wa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Wa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Kata apa dirasain? Kalau napas udah enak Pak. Ya. Gimana? Maksudnya ngapnya gimana? Masih rasa. Udah agak lumayan ngapnya. Tadi kalau ngerasa batuk tuh ngap bener. Sekarang agak mendingan. Agak mendingan sekarang napas. Energi negatif.